Kiba misi yose, kiba misi yose. Babonye ngiye, aca bugara kandi bakanyugarira. Nga ngasi muhira. We Parfe! Parfe! We Parfe! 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 We Parfe! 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 Ntabwo rero twazi bisigaye bishisha. Vuga ukunya nari nshaka nitera ubusingizi. Waryamye neza, urasinzira neza, kuko umenga ngaha ni mu ntuze mu bitaro. Okay. Yes. Kipaji, Kipaji. Parfe, ukunda kumenyera wewe. Urasinzira neza, ugasinzira ukamenga aha ni mu bitaro ngaha. Wewe kuri wari wataye urufunguruzo wewe. Yewe, washaka kweli tena kugura ngaha ni wawe ni wanyu. Anisha, wewe no gukapa wewe, Parfe, wewe. Wagira ati Urabona wibonesha mama wawe nawe harisha. Ahubwo undi munsi wenzo kuvuza amazi. Jewe. Ndakura hewe na Wowe nawe uriko urabimbwira ngahanye ni muhira. Ndari kubanza kuvuza amazi wewe. Wowe umvuze amazi wewe. Ubone. Tambura umwe. Eh? Jewe. Umwe. Jewe. Jewe umvuze amazi wewe. Zokuvuza amazi ubundi bugira kabisanzwe wajyanye ngaha ni mu bitaro aho kugira. Ahubwo wowe nubwo mu mutwe wewe. Ahubwo wowe ubwenge bwawe buracuramye wewe. Umva tuvuge nti Nyoko wawe naho harisha ngaha wewe nokwereka. Wagira ati Nokwereka ngaha. Wanyereka wewe. Wewe ndumva urabaye mwitore ndapu. Ndakubwira umenye ko wewe uno mwana nakuye aha iki subi vuga icyo ushaka. Inde nyoko arihe? None nyoko yagusigura kuko iki umusange hano Ipaji we nagise naguteye, uriko uranyumva? Umwana wanjye Parfe suya kumukora ko n'undi munsi kwica kibazo. Ibyo mwavuze byose nabyumvise, kubera ari imfubyi muca mumuhaza. Abwiye umutwari wawe. Oya, si uko vraiment. No, ibyo Muca mumuhaza kubera ari imfubyi. Nibikuraba, fata akayirya niwe. Oya madamu, sinshobora kurengana ahantu hari induru nk'uko nice mbona, nice mbona. Niwe wabyibuja. Oya. Niwe wabyibuja. Madamu, ukunze nko gukundana n'amagi yawe. Nibikuraba. Nje kuraba. Madamu. Fata akayira nyuma. Ah, kugenda ndagenda, ariko rero nagomba ndakubwira, burya akateretse kaba gasiye. Fata akayira ugende. Kiba kiba ngaho. Mutima mubi gusa. Usigaye uranteza abantu. Ma, gikubite. Abantu bose barengana. Gikubite, ma, gikubite. Reka, ma, ma, reka, ma. Urabona ubwo butindi, n'ubundi munsi ubwo butindi ntazi ingene wabaye. Ndabahaye. Atabonye abasore bubu, ikirato kirya umusenyi, isheshe. Nkomera amashi ndaba. Nibiki wewe? Nibiki? Kama ni miseru n'urukona byarekeye, nibiki? Nibiki mu rugo rwanjye? Nishwe hanya, nibiki? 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 Wahuye n'ikibazo? Cishwa ruvuge. Cishwa. Inde. Uvuye kuroha amahe, uvuye kuroha amahe. Ivyo nivyo bigukuye hariya. Urakamara mari mboga mibiti zakumuteme. Ndakubwiye, numva izuba ryari ryinshi kandi numva nukuruha niruhi, ahubwo wagize neza gusasikirako. Nawe warihangaye. Reka mbanze ndabe ko noruhuka gatoya. Ubuka warihangaye n'ukuri. Ko gahembe. Hama none amakuru yo muhera ni gute? Amakuru ni meza, mugabo nayo ndakubwiye, iki ca gihungu c'umugabo yabuze n'iyaje, nagerageje no kugiturubika kikarahira kuvaho, kirampanze. Jewe niyo ndacumvise numvise se miduze. None mba c'umugabo wawe iyo mwahereye muzegendana nawe cakunaniye kweri? None ngire. Ukenyera ubura ubwenge, uri umuntu akuze. C'ubwenge mama Parufe, c'ubwenge. Ha! Kubera iki uguma unkumirije? C'ubwenge ry'akarasera. Nina Parufe wawe, ehe, None mbwira ico ushaka kumbwira, mbwira. Nzorindire gato ngaha hariho abantu bamunwa. Ndaje. Kamwene mama, ndagukeza umugambi. Ndafise umuntu, ni umugenzi wanje, azinanye n'umuganga karuhariwe, si we yankoreye. Uribuka ko abandi nariko ndaburana cage? Yonyarukiriza ico ushaka cose, kijya gihungu c'ubwenge, ico ushaka cose c'ubwenge, rya parasera muri iri y'umuhungu wawe. Ntabara mwene mama, ntabara, ntabara. Nziza ntakimuzi Ntabibona. Yagusize mu rugo wuzuye kubera ko urya n'uwo wikuyemo. Iyo si ngorane, we mbwira ibisabwa hagati. N'amahera, kandi ukira gukora ku itelefone n'umugenzi wawe. Je ndamwizeye, ndamwemera frewe byose yokujyana, byose akabigukorera, nta ngorane. Hama ico kibazo kikava mu nzira, ukaba utekanye. Uzovyimba umutima gushika ryari? Uvyimbishwa umutima n'umuntu w'umuntu parisera, nuko ni runini cane ehe. Emwe, nta wundi nobatora. Umirije, umirije, ariko mugabo rero, mwana wa mama, ibi bintu byo kubaganga bisaba ikintu cyose akubwiye ntute hasi, ntukatire iburyo cyangwa ibumoso. Niba akubwiye ko ari uku nuku nyene, kuko ukatiye iburyo cyangwa ukakatira ibumoso atakubwiye, bikugarukako. Ico rero, naho muzogenda akagushika naye, uzogende kiri ngaha, ibyo azovuga byose utegera munda, kuko ushitse muhira ivyo yakubwiye atacucisha pembeni, byose ubikora ku murongo. Uhinyagaye na gatoya, muzondondera. Je hamwe yogure rwose ujya musonga rirya shano akamviraho no noneho urabizi. Nakanya isasi, nakanya umeruma. Wewe ngomba nje mu isoko, hari ibintu ndiko ndarondera, kubera urabona amashuri aragera. Nimutahe ejo saa 3, uzomusanga ngaha. Wegenda witegure, hama ikibazo kive mu nzira, hama ubuzima bubandanye. Ahubwo nta kibazo, reka ngende nyarutsa. Ugenda kurenza imitwe y'inzuzi. Mbega muracaryamye jani? Ewe, karibu ushaka. Karibu. Ni amahoro? Amahoro. Yego. Isaha niyi nyene, ntiwataye. Kuri urabona ko sigaye meze nk'umuzungu, inoti igenda. Yashyize kera. Mama Robe. Ah, Karibu rero, tuvugane nawe. eh, sawa sawa, umeze neza? Icyo ndashimisha, umenya ibintu byinshi ukiri muto. Nyene azongirira neza uko ndabishaka. Urabona, apana muri bya bintu muhora mugenda ugasanga umuntu agira ibintu udashaka. Ni umuntu akugiriye ikintu ibyo byose vyambwiye nakanya rumera. Mama Robe, niyo bintu ikibazo. Nakanya rumera umwana naramujyanye yamwemera nkawe hajya. Mbiyo mbiyo. Ni umuntu yica ashaka akakuzura, akakwica. Umusonga ucumva bwazo. Ashaka wewe aho uraruhutse, uzoca wiruhutsa ati. Hamwe wonkorera ibyo Wewe tugende, tugende. Mama Karufe, jewe sinzi, urabizi ibyo nakubwiye ryari umugabo wanje agira ati safari, urazi ko nari nabikubwiye. Umviriza rero ndakubwira, ndabizi mutama waza yikanze akavinyu umbikira. Nta kibazo. Se wewe Kwanza twagiye, wewe genda umwakire neza. Ndamwakira, Ahubwo rero ko nari ndanamukunze. mbikira n'ishakoshi ntayintwara. Ibisigaye kuri telefone. Maze kugenda nitwaje akantu, sinogenda. Wari n'amafaranga rero. Ibisigaye ntere kuri telefone. We turavugana, nta kibazo. Genda rero umwakire neza, nta kibazo. Tugende. Ayeye, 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 ayeye. Ra, Kwa mganga yeye atakuja kukusaidia. Ni mganga aliyekuwa juu ya waganga, aliyeua na kuzika na kufufua tena. Nutinye mama, nutinye, nutinye mama, nutinye, nutinye mama, nutinye. Wamaze kushika kwa mganga yeye, usiogope, karibu kwa mganga. Ayeye, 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 ayeye. Usiogope mamangu, nutinye, nutinye. Wamaze gushika ku muganga ari hejuru, ari hejuru y'abandi baganga bose, ari hejuru y'abandi baganga bose. Nutinye, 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 nutinye. Twakubwiye yuko tuza kugufasha ingorane zawe zijye gukemuka. Twakubwiye. Bibi, bibi, nyakubawa, nyakubawa, ngeneye imbaraga zawe. Urashobora kuvuga ingorane zawe ufite tukazikemura. Urashobora kuvuga, ntutinye, ntutinye. Vuga. Umugabo Namaze kucyumva ikibazo cyawe, namaze kugira umuti. Bagiye kuyakemura, bagiye kuyakemura. Ufite umuhungu yitwa Kipaji w'umugabo wawe, ukeneye kumwica, ukeneye kumwica, ukeneye kumwica. Ayeye, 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 ayeye. Ntutinye, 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 ntutinye. Turaza kugikemura, turaza kugikemura. Wageze ku muganga ari hejuru y'abaganga bose. Ayeye, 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 ayeye. Kumwica, kumwica, kumwica. Ntugire ikibazo, icyo ni ikibazo gitoya cyane. Turaza kugikemura mu minota 0. Kumwica, kumwica, icyo ni ikibazo gitoya cyane. Ayeye, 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 ayeye. Nyumviriza rero neza, nyumviriza neza kandi ukurugutura amatwi yawe neza. Muje tuguhaye, uyo muje tuguhaye, ushire mu ngeza gufungura, uzishire mu ngeza gufungura, kandi uwundi ushire hagati y'umuryango, ushire hagati y'umuryango. Icyo wifuza cyose kica gikemuka. Genda kandi nuze kuraba inyuma, kandi ntihagere n'umuntu n'umwe uza kuvugisha utarakora ibyo byose nakubwiye. None muganga nta mahera tuguha? Oya, genda, genda bikemuse, uzoca wibuka nawe gutanga icy'agaciro. Wamaze gushika ku muganga ari hejuru y'abaganga bose. Yeye, yeye, ayeye, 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 ayeye. Ma! Hema! Ma! Hema! Zino ndani zane, nyamba nisonze bana. No. Chezi na nyama mazike ma. Reka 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 reka. Zinjya sizi wawe. Neje sinjya mwana sizi wawe, sizi wawe. Izina zibikiye cya gihungu cyacangazi hariya. Nene maze canga ikintu. Bacha sinjya ziwacu bana reka kumena umutwe. Ingo ndakweka. Mama nawe. Nene mani nuwo. Urazuza wa manga mama. Niko bazokumva umuhunga. Jembe mano kuri kumana ari nshonje mama. Uri gutera mama. Je ni sawa. Very bon. Ni sawa kweli. Kumaniza kwibesha. Yumva shonje bya grave. Nande naguchokoreye. Bizi nawe. Oya. Yo mama parfait. Mama mabongo. Eh. Sibati bya kujya kungura. Nakubise gusohoka. Abandi bo barihenze. Mbega nta kiko ryoho kiko nakinaniye kweli. Habe nakoze ikiko mwana. Mishaka ngo bigire ibyo bintu byawe neza. No bava ngo wafise abavyeyi nawe je parfait ni jewe nzi yuko biramonda. Ego kweli. Parfait. Ubu musozi reka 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 reka. Mugabo rero je burya nari nahatse. Wari wahaze. Nanjye nashize Ntacyo cyane basi nari nahatse. basi ukudume. Reka ndaguha akayabagu ntacu. Urumva rero mama, ni ukuri tuza kuja mu bintu byinshi. Mino minsi yo kugenda neza ukungene mbona tubayeho. Urumva? Ni ukuri kwemeye tugenda ndashima kandi cyane. Je nta ngorane kweli. Nta ngorane kabisa. Nyabate Urabona uduharage turaboneka, umuceri waravyimbye mugabo uraboneka. Bino biharage nabiheruka kuri buyoya. N'amazi. Wewe no kuzana amazi nawe mama. Urekerera kuzira kunywa amazi kandi ukuri kurarya. Kubera intoki nabijoborora. Mama we nturi kurarya. Ese nakunze kunywa amazi. Tuza gufungura. Appetite hagira kine mu buzima. Kandi utariye rugira n'amagara make. Ni ukuri ndakurahiye. Reka kubivuga ngo appetite. Je we nako byari mu Kirundi buvuga uti akayabagu. None mama, kipaji ko ntamubona ataje basi no gufunga kandi hari mu masaha yo gufungura nawe. Umuriza amakonde jewe urazi ko ndagukunda. Jewe uriko urambwira gipaji, we gipaji. Uri kuko ko ataza kurya rero. Ntaza kurya. Singa bijya sinabimubikiye hano. Kwa Isakire ibyo sakire. Sorry, mama mara ngo yaraje. Namubikiye ibyiwe nta ngorane. Eh? Namubikiye. Ibyo kurya byiwe nabibitse. Aho ni sane. Injira abana kuri umutwe ngaho. Mvana. Ni sawa. Ni sawa mama. Ni sawa. Yego ni sawa. Hama izi saha za saa sita nizo kuja gutembera. Nariko nkina ngaho inyuma. Ibyo uriko urakina je ntabyo nkeneye kumenya. Je nakubwiye saa sita ku kaburungu. Hano. Ibyo kurya byawe ngibijya. Sifungura. Ibyo kurya byawe ngibijya nabikubikiye. Hariya. Ariko mama, uko naho nimezuko. Vraiment, je ndiko ndaraba sinonye. Aho zitekanye ibintu ziraryoshye. Nanje ntubizi je mama wawe. Mama. Reka. Aja bambunye bya grave. Nitugira ya mama nukuri nka muri no musi wabiteze bien. Oya gipaji je ndagusabye. Jewe kuva ntangura kukubona. Ni umunsi wa mbere mbona unezerewe gutyo. Reka nanjye nagwamagaye mama igihe nyuma. Urabona mama? Imana icura ku mwanya. Reka nje ndabihereze nk'urubanza. Wewe urampako. Naciye ahantu bari kwatuza kabeba. Ako kabeba mama, uyo mama niwe ariko agateka. Wagenda. Ako kabeba kamutiye mu myanya y'amaboko ngo. Karigira. None aho ushatse kuvuga iki? Mbona ariko ndumva ibyo uriko uravuga. Nibyo mvuga wabimenya gute atatuzi wakoze. Ibyo wakoze nabyo uzi rero. Ushobora kwigira ko uri nuzenya, uri impumyi canke ntiwiyumvira. Izi ndya wari wazinteze jewe uzinshira hariya anye. Izi muriye Imana ikunda imbwa. Asha nari umusega. Zimuriye zari nizo zari ziwanje nari kurya. Mama, ubwo mugore we wabasize injya wabasize ishyano mu njya. None nabyo waruzi rero. Mama, ariko vraiment wabikoreye iki mama nukuri? Wabikoreye iki? Ariko umenya wakoreye ikibazo kweri ko nawe tudasangiye mu bako dusangiye mama, ariko Baba nabura. Muranyije. Ariko narondera. Ariko ndagaragaza kukuronderera. Ndabe kujya barasera bagutwara wenyene. Sa mama. Mama, idani Mwana wanje. Nari ngumura ingaruka ariyihe. Ariko yamuhoteza. Kubera urugo rwa dawe. Ipaji mwana wanje mbabarira. Urugo rwa dawe rero mumvatana. Ntabwo mubona akamaro nase nakaye inyuma yose Ipaji mbabarira, mbabarira. Naragaragaje kugukorera amabi menshi. Ipaji mbabarira, Ipaji. Nakubwira ikintu mama. Mbabarira Ipaji. Amarongo menshi aziba amatwi. Ipaji! Parfait! Parfait, parfait! Juga parfait, non fait, parfait, non, parfait, parfait, non fait, parfait. Non, Yandigire je. parfait, parfait, parfait. Parfait mwana wanje yo, mwana yanje we yamaze gucika ndabasha yo. Yo yagiye nukuri Kipaji Ayo narishaka gukora yuko on. Mbabarira Kipaji, parfait mwana wanje yo, nakimana gato wakipango no nopfe, nopfe mwana wanje chasigana nande. Kipaji mbabarira. Kipaji mbabarira. Kipaji. Wewe washakitunga Kipaji mbabarira. kugira ngo urigumane. Kipaji Kipaji mbabarira. Nani parasera ndashaka kwegukira ni kwegukira Reka nirire ibya nyuma. Kipaji mbabarira. Barayamaze ngo ukore icyiza ukagisanga imbere, wakora inabi ikakwerekeza. Iri tunga ry'iwawe, urabona itunga ry'iwawe mama, uzorisanga mu kuzimu. Aho nta kintu mbona umenga nogufasha.